Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorór modde all Rohingya Advice Group or báiyain ól, murubbi ól ar tamam social media mazé asó de murubbi ól bála asó buli acá gorór. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aziya kissú añárar Rohingyar alem sáb ókkol ziín kemor mazé asé, ítaralla kissú mocuwara dito mone hoór. Kiyólla hoitó gile, añára bicí lamba thaim foijjonto loi zulúm hái hái aiccí Arkanor zobinor mazé. Ziín rifuzi kempor mazé aiyóre toitta sára loiyí, tóile aziyar deit óiye de Novemboror 26 tarík, 2024. Deit di hoó foredde kiyólla, añárar uggúa alem sáb uggúa boiyanoré becá bicí rifuzi kempor mazé cáyed alem sáb ókkol becá bicí dahá zar ar pablik ó táibo. Bicí ekkán bála advice diyé, añáráttu ehón gorán foredde ki, gorá foribó de ki, ki goillé añára jonnot faiyúm, ki goillé añára dec faiyúm, añárar hók ziyán Bormar zalem sorkar loi, terrorist Mog bagi loi sulai sulai zulúm gorí gorí añára hár ekkán cizottú marum gorí raikké, yíanoré hon torika loi añára loiyúm de ar faiyúm de, hondilla mehénnot gorá foribó de. Foila cúrut mehénnot hontaráttu gorón foribó. Ar gorédde íin hontará e babote e kissú baittar mazé furaitó saiyúm, lamba óile fúniba. E kilip fán kemor mazé asé de ílla guruf or mazé share goríba Allar waste. Kiyólla hoitó gile hár decor mazé, hár zagar mazé ekkán mesal di baittar mazé Hamas hoó de ziyán Folostin asé, Folostinoré zendilla niki zulúm goijjé, zulúm íbar bodola juab dibolla becá bicí mehénnot ókkol gorér, cóhid ór, lekin mareró cóhid ór. Kiyólla de, cóhid ódde íba forwa nogorér. Aññí duniyaittú furai zaiyum, óileyo mora foribó, noóileyo mora foribó, cóhidor mora moribólla hán nosibe dóijje, en hoiyóre aksoriyot Hamasor mamala ziyán asé, yíanoré sók añçái sógoré dhoóñr dhoóñr gorí sailé, aksoriyot alem ókkolor bútottu jehad gorédde yían dahá zar. Aksoriyot honnún alem sáb ókkol dahá zar. Tóile añárar Ruáingar bútore yó to alem asé. Yíantu uggúa huzur becá bicí cúkuriya, 21 minit 40 sekend hotá hoiyé de ín becá bicí maguli hotá. Allaye taár foribaroré Allah taala mehfuz rakók, tamam bala musibottú hefazot rakók, dilor sáte dua gorá za éilla alem sáb ókkol. Tóile añáráttu hár uggúa alemottú, añárár ziín niki moulana sáb tará asé, ítarattú endilla alem ókkol bona foribó. Alem bos tikka matát di, kuruta gaat di, nobir sunnot adai goré fán goillé noóibo. Nobi, añárár nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor douror mazé, thaimor mazé jihad ibá accíl ki no accíl? Kufer ókkol loi larái goijjíl ki no goijjíl? Goijjíl. Alem no hísafe Kuran hádisor rocnir mazé hotá hoi no faridde. Alem ulama ókkolottú fúinni de íinoré ki goridde? Kopi goridde, nokol goromodde. Kiyólla aziya añára kemor mazé aiccí de ho bosóror? Rifuzi óidde 1942 lóti falla tekriban. Tokka tokka. Deri ór. Kene zaigói rait sára, wafes aiyí lati hái. Toitta sára loi kemor mazé fáiggare faní háibolla lettin bañdí, akírittú mosóid modarasa bañdá za ebadot goríbolla no bañdó honíkkare no hoibó honó uggúa Islami. Tóile ehón añára ziín kuthá háthi bañdíyoré mosóid modarasaré bizinis banai félai diyó asíya. Misá hotá no, iín sobut, sobutor sáñte. Ziín Hamasor mesal diyé de kiyólla, alem ókkol aksoriyot jan dibolla, cóhid óibolla muúntu zadde óite gile oinno oinno decór. Tóile añára Ruáingar bútottu ká zai no faittó, hotá ekkán naiya. Tóile añára Ruáingar bútore cótor mazé ezzon tekriban dahá za. Talai gorí saiyé de ezzon. Jihator mosla iín na zubane boyan goré, na nize baze zaibolla toiyar ó, na ar zonor zaibolla dilor mazé jozbadi foida gorí di. No di. Kiyólla hádis, Kuran, Ayat ín no foré ítara, uba foré de. Mosítor berá báñgi giyé goi diya, thúni báñgi giyé goi de. E toufik ítara jehad óiye de mosóit modorasa. Mosóit modorasa goró, no goró no hoóir. Ebadot hámaka kuthár uore, bildingor uore zai goillé ebadot kobul óibo, éilla no fállaya. Iín leká nái fálla, ulama keram ókkole hoiyé de iín de añára endilla no fúni. Meçir mazé foillé ebadot. Goró mosóit ekkán baindó, modorasa baindó, fuain foró, lekin yíanoré bizinis no bano. Ekkán farar mazé, eggúa somajor mazé tinnán sairgán ken mosóit. Ubáye mosóitor imam, ibáye mosóitor imam. Yían loi baár decór mazé hóbor dibo, mosóit ekkán asé, engora forer, ó bafol. Ebadot goitté dun giya gorá no fore, ebadot zeén foros, jehad añárálla bicí foros óiye. Tui foros ekkán loi ká boi táikko honora. Añárar alem sáb ibár nam gorí beggúne jozbadiré foida goró. Onoráre Allaye dóribo falla, yían yad no aiyé néki? Eé? Kemor mazé Moulana sáb ibáye hoiyé de, racón ziín hádde asé, háidde asé. Tóile iín aiyér hontú? Aksoriyot oinno oinno din ókkole Islam baade oinno oinno din dórmo mane de ítara bec issá modot gorédde. Racón zibá hár. Tóile íbar kolob hoin loi giyé hoódde yían moulovi sáb ibáye hoiyé, aññí kiyá hoitám? Tóile onorá Allaré sai, koumor hátir sai, nizor hók buzí, jehad zibá asé, jehador ayat zibá asé, íba zibá tole félai aijjó, íbaré uor mikká tuló, íbaré foró, fori fori endilla goríyoré, ze honó guruf Arkanor zobinolla ham gorér, ham gorédde dekór, íba ze guruf óuk goi, íbar loi miló, íbar loi miliyóre sóru samana ziín diya fore ze gurufe de, guruf ínor fúañti miliyóre ham goró. Arkan óiye de añárar woton, añárar zobin. Tóile oinno zobinot one time aiyóre añára yíanor mazé bizinis banai feli dóiti gile bála onneri noór falla. Tóile aziya añára honnúa hon decót aiyóre guzoridde, ín onoráttu gom nolaibo fallaya. Onoráte añáráte dure, onoráte íñot dháke, dháke, alem sáf ókkol hás gorí, moulovi sáf ókkol. Onoráre cótor mazé duzon kála ot fa nozar. Cótor mazé añctho zon ówa foittó, alem sáf ókkol jehadolla toiyar ówa foittó, lot iín faká nozar. Kene saiddinna duniya yíanor mazé mosóit modorasa hoi hoi añára thaim de beci issá eçe hái felair. Thaim yíanottú hoó, uánottú hoó, jehadolla elan goró, moulovi sáb, ibáye moulovi sáb, haré dhoora forer, haré córma forer. Allar baade honíkkáre dhoora noforettó, hone manáiyo goríbo, nizor decólla zodi nize mate dóiti gile, honíkká mana gorí nofaribó onoráre. Mato, jehádor elan goró, ettefak ó, moulovi sáb ókkol, nize baze ettefak ó, baade ziín néki amam ókkol añárar nan foráleká sára asé, ítararé yunaiti goró, goríbolla zubane kessú boyan ókkol goró onorá. Bicí bála óibo, bicí bála óibo. Añárar Mog Bormaye zulúm goitté goitté, goitté goitté ar zulúmor honó ekkán baki nái fállaya. Añára decór mazé honó ekkán óile motor, nizor jan basaibólla, sára loibólla aiyír, honó ocubida nái, jante basa foribó. Lekin jan basaibólla fissá uñçí saidde, eriyó zodi mari háidde óite gile, tui muúmikká zai hozar mora ká moittá, muúmikká zai cóhidor mora moriyé na, cóhid óiye na. Jozbati yían foida goró na, cóhid óile motor hoçé foóñsibo goi de jonnotot, iínoré boyan goró na.